Oc, laengz zingh Tin-Hungh camv haic oc. Aengx buangh mbuo mienh muoz, dongh mbuo heuc yie doqc deix naaiv Ging-Sou nyei waac bun mbuo. Muangx gaax mbuo gorngv haaix norm dorngx Ging-Sou haaix norm dorngx longc jienv naaiv doqc bun mbuo muangx nor, mv baac naaiv haaix norm dorngx yaac buatc gorngv taux longc jienv nyei, mv baac yie lengc jeiv nyei yie oix buatc taux gorngv mbuo baamh mienh naaiv maaih zuiz oc, maaih zuiz mbuo qiemx zuqc Yesu tengx mbuo nzaaux mbuo nyei zuiz. Yesu ninh daaih nzaaux mbuo nyei zuiz wuov, yie doqc deix naaiv mangc gaax weic haaix diuc mbuo fih ndaangc mbuo gorngv mbuo mv zoux dorngc haaix nyungc, mbuo fiou yiem gong, fiou nduov wuov, mbuo mv zoux dorngc haaix dauh. Naaiv mbuo zoux hnyouv longx, zoux hnyouv zingx nyei, m'daaih benx longx nyei mienh. Hnangv mbuo gorngv nor benx longx nyei mienh, mv maaih haaix nyungc zuiz nyei mienh naaiv nor, mbuo daaih mangc deix naaiv Ging-Sou gorngv taux oc, gorngv taux mv deix jauv naaiv oc. Yie doqc deix an jienv naaiv bun mbuo mangc. Naaiv Tin Deic Douh Sou oc, naaiv se yiem naaiv gu'nguaaic maengx naaiv, naaiv oc, da'yietv buonv, ninh mbuo fiev daaih nyei da'yietv buonv Ging-Sou Tin Deic Douh nor. Aengx m'hnoi yie doqc yiem wuov huaav daaih taux naaiv daaih, taux naaiv daaih mv baac wuov yie doqc nor yie mv ziux nzaangc. Yie doqc jienv mingh hnangv, yie gorngv jienv ninh nyei eix leiz mingh. Aengx gorngv taux Tin-Hungh hnangv nor zeix lungh zeix ndau nor hnangv. Aengx nzunc hnoi yie doqc taux naaiv da'faam zaang nor yie oix ziux jienv nzaangc. Aengx bun mbuo doqc yietc binc doqc yietc binc yaac hiuv duqv nzaangc oc. Yietc binc muangx ninh nyei eix leiz. Aengx yiem naaiv da'faam zaang norm dorngx norm hlo nyei naaiv se mbuo mienh nyei nzaangc, mbuo gorngv buo janx nyei nzaangc, gorngv mbuo โสภา nor oc. Naaiv hlo nyei naaiv se mbuo heuc da'faam zaang. Naaiv mbuo mangc buatc norm naaiv ninh gorngv mienh oc, mienh maiv muangx waac. Ninh gorngv taux mbuo mangc gaax mbuo mienh zinh ndaangc wuov Tin-Hungh jiez gorn zeix daaih wuov ninh hnangv nor mv muangx waac nyungc. Yiem naaiv deix mingh naaiv da'yietv yiemc, Ziouv Tin-Hungh zeix daaih nyei yietc zungv lomc zaangc ga'naaiv se naang gauh guai jiex. Naang naaic gaax wuov dauh m'sieqv dorn, Tin-Hungh za'gengh gorngv maiv bun meih mbuo nyanc yiem naaiv huingx gu'nyuoz nyei haaix zungh biouv fai? Ninh naaic oc, naang guai, naang benx se mienv nyei hungh, Saadaan wuov. Ninh guai haic oc. Ninh naaic gaax dongh wuov Tin-Hungh a'njie jiez gorn zeix lungh zeix ndau, ninh zeix cuotv daaih nyei dauh doix mienh wuov. Ninh aengx zeix cuotv dauh mienh jangc dorn liuz, nqa'haav ninh zeix m'dauh m'sieqv dorn naaiv, dauh m'sieqv dorn mingh mangc huingx oc. Mangc huingx wuov zungh biouv mangc gaax ninh hnangv haaix nor, Tin-Hungh caux naaiv mv bun nyanc nor. Liuz mv hitv naang naaic aqv oc. Ninh taux wuov zungh biouv mi'aqv, naang naaic aqv. Naang naaic gaax ninh naaiv, naaiv gu'nyuoz huingx naang duqv eix naaic hnangv. Aengx mv zeiz naang daaih hiuv duqv naaic Tin-Hungh mv gaengh bun leiz nyanc oc. Aengx ninh duqv eix naaic hnangv, ninh hiuv nyei. Weic zuqc ninh hiuv duqv Tin-Hungh mv bun nyanc se weic nyanc liuz dorngc Tin-Hungh nyei. Aengx ninh duqv eix naaic mv dauh nduov wuov m'sieqv dorn naaiv oc. Mbuo buatc taux gorngv naaiv m'sieqv dorn naaiv se Haawaa, Tin-Hungh zeix daaih nyei dauh doix mienh nyei da'yietv dauh maa, mbuo nyei maa wuov. Mbuo nyei, benx mbuo nyei, mbuo heuc gux taaix ngaeqv nyei oc. Naaiv, mv dauh naaiv ninh naaic oc, naang duqv eix naaic gaax ninh gengh wuov zungh biouv naaic Tin-Hungh mv bun nyanc fai nor. Ninh mbuo mangc jienv mingh gaax. Cuotv naaiv daaih oc. Wuov dauh m'sieqv dorn dau naang, Yiem huingx gu'nyuoz nyei zungh zungh biouv yie mbuo nyanc duqv nyei. Da'faam yiemc. Mv baac Tin-Hungh gorngv, Yiem huingx gu'nyuoz, mbu'ndongx wuov zungh ndiangx nyei biouv cin-maanc maiv dungx nyanc, liemh maiv dungx muoqv. Maiv zei aeqv, meih mbuo zungv zuqc daic aqv. Liuz wuov dauh m'sieqv dorn hnangv nor dau naang oc, mv nzunc naang lorz duqv qangx aqv oc. Naang duqv qangx aqv. Da'feix yiemc, naang gorngv mbuox m'sieqv dorn, Meih mbuo maiv daic lorqc. Tin-Hungh, da'hmz yiemc, Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv weic zuqc ninh hiuv duqv meih mbuo nyanc liuz, meih mbuo haih hnamv duqv tong. Meih mbuo ziouc hnangv Tin-Hungh nor, haih hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv. Naaiv se gorngv mengh nyei oc, gorngv mengh mengh nyei mbuox mbuo, ninh mv gorngv mingh haaix, mv gorngv beiv. Aeqv, ninh gorngv hnangv nor oc. Naang dau, naang lorz norm qangx daaih dau m'sieqv dorn, mv dauh m'sieqv dorn gorngv, gorngv mbuo nyanc liuz nor, ninh nduov oc, gorngv, Ov, mbuo nyanc liuz hnangv Tin-Hungh guai. Yie sienx gorngv, se gorngv mbuo bun Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh, taux Tin-Hungh bun mbuo nyanc nyei ziangh hoc nor, yie sienx gorngv nyanc liuz nor, mbuo mv hiuv duqv hnangv haaix nor mv baac ninh mv dorngc Tin-Hungh. Yaac nzutc baav Tin-Hungh, naang ninh hiuv nyei oc. Se gorngv taux ziangh hoc Tin-Hungh bun nyanc liuz nor, da'hnangv Tin-Hungh nor, mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix hnangv haaix nor jiu tong caux Tin-Hungh, nitv fatv Tin-Hungh hnangv haaix nor nyungc oc. Naang nduov mbuo nyanc ndaangc liuz, mbuo dorngc Tin-Hungh, mbuo mangc jienv mingh. Da'luoqc, wuov dauh m'sieqv dorn mangc buatc wuov zungh biouv nzueic nyei, daix nyanc kuv nyei. Ninh yaac hnamv daaih, se gorngv haih bun mienh guai nor, za'gengh longx haic. Ninh ziouc gaeqv daaih nyanc aqv, aengx bun deix ninh nyei nqox nyanc. Ninh nqox se Aa^ndam wuov oc. Liuz da'cietv, ninh mbuo nyanc liuz, ninh mbuo haih hnamv duqv tong. Ninh mbuo hiuv duqv ganh laengh gaengv nyei yiem, ziouc zorqv ngongh nyorx ndiangx normh lunx daaih pongx jienv aqv. Naaiv ninh mbuo nyanc liuz, Tin-Hungh bun ninh mbuo wuov zanc nor, mbuo mienh mv gaengh maaih lui-houx zuqv, ninh mbuo Tin-Hungh mv gaengh bun mbuo maaih lui-houx zuqv mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv bing-ciouv oc, ninh mbuo mv hiuv duqv nyaiv, mv hiuv duqv gorngv mbuo zuqv lui-houx fai maiv zuqv naaic, ninh mbuo daaih mv hiuv hnangv ndau saeng-kuv, ngongh maaz saeng-kuv nor nyei aqv. Aeqv, ninh mbuo Tin-Hungh mv bun nyanc mv zungh biouv mv baac naang nduov ninh mbuo nyanc liuz, mv nzunc hnoi aeqv, m'daaih hiuv duqv mi'aqv oc, hiuv duqv mbuo ganh laengh gaengv nyei yiem. Naaiv oc, ninh gorngv naaiv ganh laengh gaengv nyei yiem. Aeqv, ninh mbuo hiuv duqv nyaiv, hiuv duqv meih nyaiv yie nyaiv meih aqv, mbuo mangc jienv mingh oc. Da'betv, wuov hnoi lungh maanz-hmuangx nyei ziangh hoc, ninh mbuo haiz Ziouv Tin-Hungh yiem huingx gu'nyuoz yangh jauv wuov dauh m'jangc dorn caux ninh nyei auv ziouc bieqc huingx nyei ndiangx-lomc mingh bingx jienv Ziouv. Da'juov, mv baac Ziouv Tin-Hungh heuc wuov dauh m'jangc dorn. Naaiv Tin-Hungh hiuv duqv ninh mbuo nyei oc, weic zuqc Tin-Hungh ninh benx maanc ziouv nyei Ziouv, ninh buatc nzengc nyei. Liuz mv baac ninh duqv eix heuc gaax ninh mbuo hnangv nor laengz nyiemc zuiz fai mv nyiemc oc. Mv baac mbuo mangc jienv mingh gaax ninh hnangv nor. Meih yiem haaix laeh? Ninh Tin-Hungh naaic oc, Tin-Hungh duqv eix naaic hnangv nor. Da'ziepc yiemc, wuov dauh m'jangc dorn dau, Yie haiz meih yiem naaiv huingx Yie gamh nziex haic weic zuqc yie laengh gaengv nyei yiem ziouc bingx meih. Nzunc hnoi ninh hiuv duqv ninh laengh gaengv nyei yiem biaux bingx Tin-Hungh oc, weic zuqc ninh nyanc liuz mv zungh biouv, Tin-Hungh mv gaengh bun nyanc nyei ziangh hoc ninh nyanc liuz ninh hnangv nor. 11 yiemc, Tin-Hungh naaic gaax, naaic gaax, Haaix dauh mbuox meih, meih nyei sin laengh gaengv nyei? Tin-Hungh naaic ninh oc, weic meih nyanc dongh yie hanc meih maiv dungx nyanc wuov zungh biouv mi'aqv saah? Mbuo mangc gaax ninh nyiemc zuiz nyiemc oc. Mbuo dorngc zuiz se hnangv nor oc. Liuz 12, wuov dauh m'jangc dorn dau, Dongh meih bun daaih caux yie yiem naaiv dauh, naaiv wuov dauh m'sieqv dorn, ninh bun naaiv zungh bieqc ndiangx nyei biouv yie, yie ziouc nyanc mi'aqv. Mv nzunc hnoi mbuo buatc taux ninh, ninh mbuo, meih gorngv yie gorngv meih nyei oc. Mbuo mangc gaax, dangh mbuo mangc jiex naaiv yiemc gaax, 13 yiemc naaiv. Ziouv Tin-Hungh naaic gaax wuov dauh m'sieqv dorn, Meih zoux cuotv haaix nyungc sic mi'aqv? Wuov dauh m'sieqv dorn dau, Naang ganh nduov yie, yie ziouc nyanc. Tin-Hungh aengx gorngv taux Tin-Hungh dingc zuiz baamh mienh hnangv nor hnangv haaix nor oc. 14 yiemc, Ziouv Tin-Hungh mbuox wuov diuh naang, Laaix meih hnangv naaiv nor zoux, meih ziouc zuqc houv gauh hniev yietc zungv saeng-kuv, gauh camv yietc zungv hieh zoih. Meih oix zuqc longc ga'sie luih jienv gan ndau mingh. Yietc seix oix zuqc nyanc nie-mbung. Naaiv mbuo doqc taux naaiv liuz, yie daaux daaih gorngv deix ninh nyei eix leiz yiem ndau naaiv bun mbuo mangc mbuo baamh mienh dorngc zuiz naaiv ninh hnangv nor oc. Yiem yiemc naaiv, naaiv oc, wuov dauh m'jangc dorn dau gorngv, Yie yiem naaiv, yie haiz meih daaih nor yie biaux mingh bingx. Yie mbuo laengh gaengv nyei yiem. Tin-Hungh naaic gaax ninh, Zoux haaix nyungc wuov nyungc, meih zoux haaix nyungc laengh gaengv nyei? Meih nyanc dongh yie bun meih nyanc wuov zungh biouv mi'aqv saah? Wuov dauh m'jangc dorn hnangv nor dau nor. Ninh dau gorngv, Wuov dauh m'jangc dorn dau, Dongh meih bun daaih caux yie yiem naaiv wuov dauh m'sieqv dorn, ninh bun naaiv zungh ndiangx nyei biouv yie, yie ziouc nyanc mi'aqv. Naaiv mbuo dorngc haaix nyungc nor dorngc, mienh muoz? Mbuo dorngc haaix nyungc yiem naaiv? Yie mbuox mbuo mienh muoz, naaiv ninh mv nyiemc zuiz bun Tin-Hungh. Se gorngv ninh nyiemc zuiz bun Tin-Hungh nor, ninh hnangv haaix nor gorngv? Ninh mv zeiz hnangv nor gorngv oc. Ninh gorngv, Aeqv, zeiz nyei. Laaix yie mv haih goux dongh meih bun daaih yie mv dauh m'sieqv dorn naaiv, yie nyanc mi'aqv. Yie bun ninh, ninh mingh zorqv daaih mv baac yie hiuv nyei, baac yie duqv eix, yie nyanc mi'aqv. Hnangv nor ninh nyiemc zuiz nyei haah? Ninh nyiemc zuiz mi'aqv. Yiem naaiv ninh mv nyiemc zuiz, ninh gorngv, Meih bun yie daaih laaix meih bun yie wuov dauh m'sieqv dorn daaih, aengx ninh mingh zorqv daaih bun yie, yie nyanc mi'aqv. Mv nzunc ninh gorngv ninh nyanc mi'aqv. Bun yie, yie ziouc nyanc mi'aqv. Naaiv ninh mv nyiemc zuiz yiem naaiv, m'jangc dorn mv nyiemc zuiz yiem naaiv. Liuz m'sieqv dorn nyei zuiz a'hnangv haaix nor? Ziouv Tin-Hungh naaic gaax wuov dauh m'sieqv dorn, ninh gorngv hnangv nor gorngv, Meih zoux cuotv haaix nyungc sic, haaix nyungc sic mi'aqv? Wuov dauh m'sieqv dorn hnangv nor dau, m'sieqv dorn dau naaiv oc, dau, Naang ganh nduov yie, yie ziouc nyanc. Zeiz nyei, naang nduov, mv baac meih mingh zoux nyungc? Meih ganh mingh ciepv, meih ganh mingh mangc. Liuz aeqv, naang nduov, nduov mv baac ninh hnangv haaix nor, Tin-Hungh gorngv mbuox hnangv nor. Tin-Hungh mbuox Aa^ndam, Naaiv zungh biouv naaiv meih mv gaengh nyanc duqv oc. Mv baac duqv Aa^ndam duqv nduov, Tin-Hungh aengx zeix Haawaa daaih, m'sieqv dorn daaih bun jienv ninh wuov nzunc. Wuov nzunc hnoi ninh aengx mbuox jienv dauh m'sieqv dorn, Zungh naaiv Tin-Hungh mv gaengh bun mbuo nyanc oc. Naaiv Tin-Hungh mv bun mbuo nyanc duqv, mbuo mv gaengh nyanc duqv. Mv baac m'dauh m'sieqv dorn ninh haiz hnangv nor, ninh maaih norm hnyouv guaax jienv ninh mv bei oc. Mbuo se mbuo ganh gorngv hnangv, mv baac mv Ging-Sou mv gorngv. Aeqv, ninh mingh ciepv, ninh mingh mangc liuz, aeqv, mbuo dorngc zuiz yiem naaiv. Mbuo nyanc liuz m'zungh biouv naaiv, zoux nyungc mbuo kungx nyanc liuz m'zungh biouv hnangv. Ninh haih dorngc zuiz weic zuqc Tin-Hungh liepc daaih nyei, Tin-Hungh nyei ziangh hoc ninh mv gaengh bun, mv gaengh taux ziangh hoc bun mbuo nyanc. Mv baac mbuo baamh mienh nyanc liuz, mbuo hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv, hiuv duqv laengh gaengv nyei yiem. Zinh ndaangc wuov mv gaengh hiuv, mv haiz ganh nyei buonv-sin naaic, mv haiz hnangv nor, mv haiz nyaiv, mv haiz mv zuqc zuqv lui-houx, mv baac mv nyaiv. Aeqv, mv nzunc hnoi haiz laengh gaengv nyei yiem, mbuo aengx mangc jienv mingh oc. Doqc nzengc mv zaang mingh oc. Aeqv, nduov wuov, jang mbuo doqc taux naaiv 15 mi'aqv. Tin-Hungh oix, Tin-Hungh dingc zuiz mbuo baamh mienh, ninh dingc zuiz daaih yiem naaiv nyei oc. Yiem naaiv ninh daaih dingc zuiz bun laaix naang mv muangx waac, ninh dingc zuiz, dingc naang nyei zuiz ndaangc. Liuz naang oix zuqc luih jienv ga'ndiev ndau, nyanc nie-mbung oc. Naaiv ninh buatc mbuo, meih ziouc zuqc houv gauh camv jiex yiem naaiv lungh ndiev nyei ga'naaiv. Ninh zuqc houv gauh camv jiex, mv bun ninh maaih zaux, mv bun ninh maaih buoz, bun ninh longc ga'sie luih jienv mingh hnangv. Corc mv daan mv ginx jiex, aengx bun ninh nyanc nie-mbung, mv bun ninh nyanc haaix nyungc ga'naaiv. Aeqv, mbuo buatc naang ih zanc naaiv ninh maaih deix ninh nyanc orv nyanc nyungc nyei, mv baac Tin-Hungh gorngv naaiv se ninh mv bun nyanc nyungc, bun nyanc nie-mbung oc. 15 yiemc, yie oix bun meih caux naaiv dauh m'sieqv dorn daav win, yaac bun meih nyei zeiv-fun caux ninh nyei zeiv-fun zoux win-wangv. Ninh nyei zeiv-fun oix mborqv meih nyei m'nqorngv huv. Meih yaac oix nyorqv ninh nyei zaux-nqo. Naaiv norm dorngx laaix weic haaix diuc? Weic ih zanc mienv oix bun mbuo sienx Tin-Hungh. Yesu, Tin-Hungh mv maaih nyungc za'eix mbuo dorngc zuiz mi'aqv. Yesu houv waac yiem naaiv oc. Yesu houv jienv waac yiem naaiv. Tin-Hungh hnangv, tov zuiz. Tin-Hungh houv jienv waac yiem naaiv bun mbuo, ninh oix bun ninh nyei zeiv-fun se Yesu Giduc daaih mborqv naang nyei m'nqorngv huv. Ih zanc haaix dauh sienx kaux Yesu, sienx kaux Tin-Hungh, sienx kaux Yesu nyei mienh, mborqv hingh Saadaan, mborqv hingh mienv nyei hungh mi'aqv. Mbuo mv zuqc zaangc mienv, mv zuqc zoux mienv nyei nouh aqv. Liuz mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Yesu Giduc daaih yiem daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax wuov, haaix dauh sienx kaux ninh, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, duqv mbuo nyei lingh wuonh biaux ndutv zuiz, mv zuqc maaih mv kang zuiz naaiv oc. Mv zuqc maaih mv kang zuiz. Tin-Hungh houv mv kang zuiz naaiv. Meih mv muangx waac, meih nyanc deix yie bun meih nyanc mv zungh, mv bun, mv gaengh bun meih nyanc mv zungh biouv naaiv, meih dorngc yie. Aengx mv nzunc hnoi ninh bun Yesu Giduc naaiv, ninh gorngv meih nyei zeiv-fun caux nyei zeiv-fun naaiv se dongh naaic oc. Naang nyei zeiv-fun, ih zanc naaiv naang, mienv nyei hungh, mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mienv a'hneiv, mienv dorh hungh jaa, dorh ziex nyungc leiz daaih, dorh nduov wuov ziex nyungc jauv daaih dangv mbuo. Mienv oix bun mbuo sienx, mienv bun dongh wuov mv sienx nyei wuov deix mienh dorh deix jauv daaih dangv mbuo, mv bun mbuo sienx se dongh naaiv. Yiem naaiv 16, Tin-Hungh yaac gorngv mbuox wuov dauh m'sieqv dorn, mv zuqc ninh dingc m'sieqv dorn nyei zuiz ndaangc, Meih maaih sin nyei ziangh hoc, yie oix jaa tipv bun meih kouv, Ndutv sin nyei ziangh hoc meih oix zuqc mun. Ih zanc mbuo haiz hnangv nor oc. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo m'jangc dorn nor mv hiuv, mv baac m'sieqv dorn nor mbuo hiuv aqv. Gorngv taux naaiv mbuo daaih hiuv nyei, mv zuqc gorngv aqv oc. Mv baac meih corc oix longc meih nyei nqox, meih nyei nqox yaac oix gunv jienv meih, gunv jienv meih. 17. Tin-Hungh yaac gorngv mbuox Aa^ndam, Laaix meih muangx meih nyei auv nyei waac nyanc dongh yie hatc meih maiv dungx nyanc wuov zungh biouv, ndau ziouc laaix meih zoux nyei sic zuqc houv. Meih yietc seix oix zuqc bangc ndau. Naaiv mbuo zoux gong kouv nyei zuiz se dongh naaiv oc. Tin-Hungh houv nyei waac yiem naaiv. Mbuo zoux nyanc zoux hopv nyei gong kouv se dongh naaiv. Zoux gong, zoux gong kouv cingx duqv nyanc. Ndau oix zuqc, ndau oix weic meih cuotv miev, cuotv nyei njimv. Meih yaac oix zuqc nyanc yiem ndau cuotv nyei laih miev. Meih oix zuqc zoux gong kouv cuotv jiez sin hanc wuov deix ndau cingx daaih haih cuotv deix ga'naaiv, zoux taux meih aengx nzuonx benx nie, weic zuqc meih se nie benx daaih. Meih se nie. Tin-Hungh longc nie nanv daaih hnoi yie duqv gorngv jiex daaih wuov oc. Meih oix zuqc aengx benx nzutc nie, nie aqv. Naaiv mbuo zoux taux daic nor, mbuo nzuonx seix nor, mbuo camv-buonc mienh mbuo nzuonx seix nor, mbuo laaic duqv mbuo zoux mbuo nyei sin-sei longx nyei naaiv se. Mv nzunc hnoi Tin-Hungh gorngv mbuo zoux gong taux mbuo daic nzuonx aengx benx nie weic zuqc ninh longc nie nanv mbuo daaih oc. Aa^ndam tengx ninh nyei auv cuotv mbuox heuc Haawaa, weic zuqc ninh zoux lungh ndiev mienh nyei maa. Zanc naaiv oc, mbuo buatc taux mbuo lungh ndiev mienh se yie haiz cuotv daaih naaiv dongh naaiv aqv. Ziouv Tin-Hungh longc saeng-kuv nyei ndopv, saeng-kuv nyei ndopv zoux lui-houx bun Aa^ndam caux ninh nyei auv Haawaa zuqv. Naaiv se wuov gorngv taux Tin-Hungh zeix mbuo baamh mienh daaih, laaix mbuo mv muangx waac, mbuo zoux zuiz dorngc Tin-Hungh liuz, mbuo ih zanc mbuo lungh ndiev mienh dauh dauh maaih jienv zuiz oc. Dauh dauh maaih jienv zuiz. Cuotv liuz Yesu Giduc, Tin-Hungh fungx daaih jang mbuo gorngv, ninh gorngv, wuov mienh nyei zeiv-fun oc, baamh mienh nyei zeiv-fun caux naang nyei zeiv-fun, naang oix nyorqv baamh mienh nyei zaux-nqo. Baamh mienh nyei zeiv-fun oix mborqv naang nyei m'nqorngv huv wuov se dongh naaiv. Tin-Hungh oix bun dauh Yesu Giduc njiec daaih benx baamh mienh daaih yiem wuov ziepc nzaangc jaax daic, longc ninh nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Cuotv liuz haaix dauh bangc Yesu, kaux Yesu nyei nziaamv, sienx kaux Yesu, zipv Yesu yiem ninh nyei hnyouv zoux ninh nyei Ziouv, mienv oix zuqc biaux nqoi. Ninh ndaamc nqoi, ndaamc huv naang nyei m'nqorngv. Ninh caaiv huv naang nyei m'nqorngv, dongh yiem ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax norm ziangh hoc. Aeqv, mbuo haaix dauh sienx kaux Yesu, goiv hnyouv daaih sienx Yesu nyei mienh, mbuo duqv zipv Yesu liuz, mbuo mv baac mv zuqc gamh nziex mienv, weic zuqc Yesu daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Yesu hingh jiex mienv, ninh aengx weic zuqc weic haaix diuc ninh hingh? Weic ninh nangh daaih oc. Ninh daic mingh buo hnoi biopv jienv zouv, ninh aengx nangh daaih. Dongh ninh nangh daaih nyei wuov norm ziangh hoc wuov, ninh hingh jiex Saadaan, hingh jiex mienv aqv. Laeh mbuo nyei baamh mienh haaix dauh zipv ninh, ninh fungx, Tin-Hungh fungx youz en taux naaiv, mbuo zipv Yesu, sienx Yesu, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo duqv biaux ndutv mienv, biaux ndutv Saadaan m'jiex mienv nyei buoz-ndiev daaih, bieqc Yesu daaih, duqv yiem tin-dorngh guoqv, benx tin-dorngh guoqv nyei mienh, benx cing-nzengc nyei mienh, mbuo mv maaih zuiz mi'aqv oc. Hnangv nor, naaiv mbuo buatc taux norm dorngx se Tin-Hungh gorngv taux Aa^ndam caux Haawaa, Tin-Hungh mv bun yiem huingx, Tin-Hungh zuqc cuotv huingx oc. Naaiv mbuo aengx doqc dorng naaiv mingh oc, doqc dorng mv zaang mingh. Aa^ndam caux Haawaa zuqc zunc cuotv huingx. 22, Ziouv Tin-Hungh aengx gorngv, Ih zanc wuov dauh, wuov laanh mienh se hnangv mbuo nor, hiuv duqv longx, hiuv duqv ciouv, oix zuqc maiv dungx bun ninh sung buoz mingh gaeqv ziangh maengc nyei biouv nyanc, ziouc yietc liuz duqv ziangh jienv. 23, Ziouv Tin-Hungh ziouc zunc ninh cuotv E^nden Huingx, E^nden Huingx, yaac bun ninh zoux liangx-ndeic yiem Tin-Hungh longc nanv ninh daaih wuov deix nie. 24, Ziouv zunc ninh cuotv liuz yiem E^nden Huingx nyei dong bung maengx, Ziouv bun ke^lu^mbim zuov jienv aengx maaih zungh, maaih zung, maaih douz nyei nzuqc ndaauv, guinh guinh biei bung nyei, dangv jienv mingh ziangh maengc biouv nyei ndiangx wuov diuh jauv. Naaiv mbuo buatc korv-fiqv haic oc. Se gorngv mbuo mv daic, mbuo baamh mienh mv daic zuiz, mv daic lingh wuonh, mbuo nyei baamh mienh nyei, mbuo nyei die, mbuo nyei maa, mbuo nyei ong-gux, mbuo nyei die maa gux taaix wuov, mbuo gorngv mbuo nyei die dauh dauh die dauh dauh maa wuov, ninh mbuo mv dorngc zuiz nor, Tin-Hungh bun naaiv ziangh maengc biouv naaiv nyanc nor, mbuo hnamv daaih mbuo daaih hnangv Tin-Hungh nor daaih yietc liuz mv daic. Yie sienx gorngv naaiv weic zuqc Ging-Sou gorngv jienv hnangv nor oc. Ziouv Tin-Hungh ziouc zunc ninh cuotv E^nden Huingx, mv bun ninh, bun ninh mingh zoux liangx-ndeic nyanc hnangv. Naaiv yie gu'nguaaic naaiv oc. Oix zuqc maiv dungx bun ninh sung buoz mingh gaeqv ziangh maengc nyei biouv nyanc ziouc yietc liuz duqv ziangh jienv. Yie sienx gorngv naaiv Tin-Hungh gorngv za'gengh zien oc. Ninh mv zeiz gorngv daaih beiv haaix nyungc. Naaiv norm dorngx naaiv ninh gengh gorngv zien nyei. Se gorngv mbuo baamh mienh mv dorngc zuiz nor, mbuo daaih hnangv nor, Tin-Hungh bun mbuo nyanc jienv naaiv ziangh maengc biouv nor, mbuo daaih yietc liuz mv daic. Hnangv ninh gorngv, naaiv ninh ganh gorngv oc. Mv zuqc bun wuov sung buoz mingh nyanc gaeqv naaiv ziangh maengc biouv nyanc liuz ziouc yietc liuz duqv ziangh jienv naaiv oc. Yietc liuz ziangh jienv, duqv ziangh jienv naaiv oc. Mbuo buatc mbuo nyei, mbuo hiuv duqv mbuo dorngc zuiz yiem haaix daaih se yiem naaiv oc. Mv hiuv mbuo buatc naaiv oc. Mv nzunc hnoi mbuo buatc taux mv kang naaiv ninh gorngv taux naaiv da'faam zaang nzengc mi'aqv oc. Naaiv bieqc naaiv da'feix zaang, hnangv maaih ziangh hoc nor mbuo aengx doqc jienv naaiv da'feix zaang mingh. Mv deix ninh mingh taux naaiv nyei se gorngv taux Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh se mv muangx waac liuz cuotv daaih mv deix naaiv ninh aengx kov loqv liemh zeih kov cuotv zuiz wuov nyungc. Yie oix doqc taux nzengc taux mv deix jauv mingh oc. Mv doqc nzengc mv buonv tin deic douh, mv baac yie doqc nzengc dongh naaiv mbuo nyei ong-taaix gux-taaix ngaeqv zoux zuiz nyei ziangh hoc naaiv yie oix doqc nzengc mv deix bun mbuo muangx. Laengz zingh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo sienx nyei, bun mbuo maaih dongh mbuo siang sienx daaih nyei wuov deix mbuo yaac duqv bieqc hnyouv. Dongh mv gaengh sienx nyei mienh muoz, mbuo mv dungx ngaengc hnyouv, mbuo yaac daaih pien jienv maengc muangx naaiv fongc hiaang doqc mv deix Ging-Sou nyei waac hnangv, mv zeiz fongc hiaang gorngv nyei waac oc. Mienh muoz, tov mbuo muangx liuz, mbuo yaac nduov haiz longc duqv zuqc nyei nor, mbuo daaih lorz Tin-Hungh, daaih sienx kaux Tin-Hungh. Sienx kaux Yesu nyei buh nziaamv yiem wuov ziepc nzaangc jaax daic fiqv mbuo nyei zuiz, zipv mbuo. Mbuo zipv buoz Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo mv zuqc mingh aengx benx mienv nyei nouh, zuqc zaangc mienv, zoux mienv nyei nouh orqc. Laengz zingh Tin-Hungh tov mbuo mienh muoz mangc liuz, tov nduov wuov zatv jienv nzangc siqv da'nyeic hnoi yie fungx faaux mbuo aengx buatc, mbuo aengx duqv haiz. Laengz zingh Tin-Hungh camv haic oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh.